Saludi e benagataus in Noas, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Bieus ita acuntessiri oi in dì, mèrculis seti de su mesi de Donniasantu duasmiladexiotu. Atzas e spalleria, Ariseu noti in Carbònia sa politzia s'est afainara po firmai un'òmini de cincantacinc'annus chi at ai meleciau unu barista acinnendi unu gorteddu, ma non fiat po furai, iat essi stètiu unu certu po friollerias. S'òmini at acinnau s'arma cun sa tenta de dd'amostrai sceti chene ferri. A ogna manera est bastau po assustrai su butegheri chi at tzerriau deretu sa politzia. Is guàrdias funt lòmpias in s'ora e ant aciapau su tziu caminendi conca a sa vetura cosa sua. Immoi arriscat una denùncia graiosa. Cara a is eletzionis, friarxu duasmiladixannoi est acostendusì ogna die prus e prus e stupant fatu fatu is noas de su mundu de sa polìtica a pitzus de is assètius cosa sua. Zedda est su nòmini chi est ponendi a baddai in tundu totu su centru-manca e issu sighit a sorigai de atesu sa chistioni ma est carculendi ancora, non ddoi est sceda crara. Su chi circat est s'amparu cumpriu de totu su PD, finas de sa currenti de Soru chi at tzerriau po arrexonai. In fatu a custu iant a sighiri totus is partidus de su centru-manca. In s'interis at giai pigau is trassas de su candidau presidenti, arròlius peri totu sa Sardigna, sighius e cuncordaus de un'agentzia foresa de comunicatzioni. A in antis ddoi funt ancora is primàrias de Manichedda de su sexi de su mesi de Idas e Zedda depit scioberai ita nova ghetai a is eletoris, bastiri chi siat antis de su binticuatru de Dognasanti, candu Salvini at a aprogliai in Sardigna po presentai su candidau de su centru dereta Christian Solinas. Mobilidadi de su benidori, su sexi de Ognasantu imbenienti ddoi at essi in Carpi sa premiatzioni de is cuncursus a sa xira de sa bioarchitetura innui ant pigau parti scientis de s'Universidadi de Casteddu chi ant conchistau e cumbintu is espertus de s'Agentzia po s'Energia e su Svilupu Sustenìbili. S'iscuadra, ghiara dae Italo Meloni, ordinàriu de pianificatzioni de is trasportus, e cumpria de scientis mera, at presentau unu progetu a pitzus de sa mobilidadi birdi e sa retza po is bicicletas. Sa punna est cussa de ispratzinai s'imperu de sa bicicleta ismanniendi su nùmeru de ciclistas. Est finas una manera de biri e connosci a manera diferenti su territòriu, siat in contu de ocasioni siat in contu de oportunidadi, ponende a curri maneras noas de fai economia gràtzias a sa promovidura de is logus trastigiaus e bivendi su logu etotu in prima persona. Comunus e pianus de seguresa. A pustis de s'àcua tropa de custas diris, is disagatus e ruinas lassaras de sa fùria de sa natura allupara de s'òmini, est su tempus de compurai dannus e finas de cumprendi s'istadu de is fàbricus oi in dì, cumenti at fatu s'ISPRA aparendi is datus me in sa relata de s'annu. Funt giai bintisetimila is fàbricus in Sardigna aundi s'arriscu de s'aundamentu est artu e funt su cuatru e cuatru po centu de su totus de is fàbricus de s'ìsula, chi donant amparu a giai setantaduamila de personas po sa percentuale matessi, ponendi in paris is còmputus de s'ISPRA e de sa Protetzioni Civili, dd'istùpat ca trexentusetantaseti comunus, a pitzus de duxentusetantaseti, ant istèrriu unu pianu de siguresa pro s'arriscu idràulicu, Is cincanta chi abarrant no ant intregau pianu perunu a sa Protetzioni Civili. Unu nùmeru de importu est finas cussu chi pertocat is franas, un'arriscu chi trasinat giai millecincuxentu chilòmetrus cuadratu de àrea regionali, est a nai su sesi e duus po centu de su totus. Eventus a in giru, ospitalidadi me in su tretu extra alberghiero, nd'at a arrexonai in Gonnesa custu giòbia. imbenienti est un'argumentu de importu cunforma a s'economia chi est afirmendusì a su prus e prus in su tretu de su turismu. Su seminàriu s'incarat a totu is chi giai inchistint sa faina e is chi funt curiosus o chi funt pro dda cumintzai po connosci is noas de sa lei po su turismu de sa Regioni Sardigna. At a ghiai s'arrexonu Maurizio Battelli, presidenti de s'associatzioni Extra e organizadori de Extra duasmiladexiotu, Salone Nazionale del Turismo Extralberghiero. S'atòbiu est po is seis oras de merì a che sa sala Sandro Usai in pratza de su Minadori. Noas acabat aici, gràtzias po su scioberu. Si boleis si torraus a agatai luegus sempri innoi in Canali Coranta. Ariosu.